Mae'n hanesyddol, oherwydd dwi'n sy'n cwrddau ategu i bod wedi bod yna ys 200 mlynedd. Felly mae hwnna'n rhywbeth efo newydd. Mae yn hanesyddol oherwydd bod Eglwysi tre Caerfyrddin wedi dod at ei gilydd i fod o dan un Gofalaeth. Dewch a ddolwn ac yn grynwn. Plydwn yn gliniau ger bron yr arglwydd gafwnaeth. Oherwydd efo'i diw. A ninnau bobl iddo a degau degorfa. Dwi am i chi ddyn yn esiampl i Priordy ddechrau a dysgu gan y rhai sy'n byw fel yma. Di ni wedi dangos y ffordd i chi. Dwi wedi dweud hyn lawer gwaith. A dwi'n dweud yr un peth eto gyda dargrau. Mae llawer yn byw mewn ffordd sy'n dangos i bod nhw'n elynion i'r neges am farwolaeth y Mesoea yn groes. Pethau'r byd ydy'r unig bethau sydd ar y meddyliau nhw. Ond di ni'n wahanol. Di ni'n ddinasyddion y nefoedd. Dwi'n diolch i ti yn Llanefo am y cyfle hwn i sylweddoli ni. Diolch am gael dod at ein gilydd. Wahanol gyfeiriadau, cysylltiadau gwahanol yn ymdwyn i'r ymwneud. Yn dymuniad i gyd i'w gaddoli i. Edrychwn ymlaen bellach yn llawer a brwdfrydu, dal bendith Duw, at y bennod newydd hon, yn hanes y dystiolaeth annibynnol Gymraeg yn Caerfyrddin, gyda'r parhedi Beti yn weinidog arno. Arglwydd i ni diolch o galon i ti bod ni wedi clywed yn Oedfa hon heno. Am y modd y bu Beti Wyn a phobl i gofal yn dilyn at dawel iddynt y dydd hwn a'r dyrnodau hyn. Am y modd y bu o'n gweithio'n galed yn ymbalfalu wir i ganfod y llwybr o ti'n dymuno i cyfer nhw. Awst. Byddai ni ddiw tan newydd. Mae hwn a ddwg yn ôl o ddiwth y beirw ein harglwydd Iesu Grist. I gael nawr y defaid trwy waed y cyfamod llagwyddol dy gymhwyso a phodeuol. Mwyn i ti'n gwneud ei wyllus a byddai wedi dod linio yn yr un sy'n gymeradwy ganddo trwy Iesu Grist i'r hwn y byddai'r gofyniad sydd bythau. Amen. Gwch chi eistedd yn cynnig. Fel barchus lywydd, cyd-wreidigion a chyfeillio. Gael diolch o fod iawn i gyd am ddweud. Diolch i chi am y cwmni am y presenoldeb a'r gefnogaeth. Mae'n hyfryd i'ch gweld chi yma. Mae bod yn weinidog ar y Gofalaeth a Priordy, Cana a Bancyfelin dros y 2 mlynedd ar 20 diwethaf wedi bod y fraint ar ysgol. Braint pellach yn cael y sefydlu'n weinidog ar Eglwysi Awst ac Elim heno. Llawenydd mawr i fi bersonol yw gweld nad ehangu yn Gofalaeth i ni gwneud o'r sefydlu Gofalaeth Heol sbon a chael fraint o arwen yn y Gofalaeth heno. Amhes i yma i Caerfyrddin a Bancyfelin yn y flwyddyn 2002, roedd bron a bod weinidog ym mhob capel yn y dref. Ond mae'r sefyllfa fel y byddwch chi wedi newid yn fawr iawn erbyn hyn. Yn wyneb y ffrindiau gweidogion, fe hoffwn i ddiolch yn fawr iawn i aelodau Priordy, Cana a Bancyfelin am fy rhannu i yn hael iawn a chymaint o Eglwysi, a chymaint o deuluoedd, a chymaint o unigolion yn yr ardal hon a chibwt dros y blynyddoedd diwethaf, a maen nhw wedi'i rhannu i yn gwbl ddi-gwyn. Ac ydy hynny gyfer i greu berthynas ag eraill, a llenhau'r berthynas yn Eglwysi
a'i gilydd. Ac os dim dwt mae hynny yn sicr wedi cyfrannu'n fawr i'r broses sydd yn y pendrawn wedi arwain at achlysgu'r lawen yma heno. Diolch yn fawr i chi aelodau Heol Awst ac Elim am estyn galwad wedi bod yn wneud yn eich nyth. Gobeithio bod chi'n sylweddoli bych chi'n gwneud. Diolch am y bod maith paratoi sydd wedi bod yn gyfer heno. Mae'n bictiwr i weld capel, yr oswch chi tan bod chi'n gweld yr esbryd. Gai diolch i'r teulu am ei cefnogaeth yn arbennig y merched Ebrill ac Cana. Diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan o'r Oedfa isiws ac i bawb sydd wedi cymryd rhan eto. Pam ofnodd yn mynd i pa ddydd, am faint o amser ti'n dweud bod ti'n mynd i bara am yr cefnogaeth yna. Ydych chi'n gwestiwn? Wedes i'n rhaid i sydd yn fyny Sian Phillips yn y rhaglen ddogfen ar berchnogoedd o honni ddigwyddydd. Fe ofnodd yn mynd i am faint mwy o byddeithau yn hael yn byd-actio. A'i hatebio i'n ysgysodwch y Saesneg. I shall carry on until I fall off my perch. Cofleidiwr y cyfle newydd hwn ar faith yn canu. A bydde di bopeth am nawn i mewn gofalaeth newydd o hyn o mlaen i'r dyfodol o'r yn Bancyfelin ond yn ymwoniant i enw di. Diolch am eich cwmni a mwynhewch gweddill noson. Diolch yn fawr. A dyma fi, un o blant o Priordy yn sefyll yn sef bawb diolch. Yn cael ei anodd i gredu bod y cyfan wedi digwydd mor ddi-perffaith. Ond mae'n dangos sut y mae'n modd symud ymlaen gyda'r gwyllus parod ac yn ddedrwyd probwyr. Wel, Beti wedi. Chi wedi derbyn y clod a mawr y parch ar y bryd. Ond mae pethau gostwng nawr. Gobeithio byddwn ni'n siarad ar ôl hyn.
gwaith ar y fenydd. Clywed wedi yn enw Iesu Grist'n Arglwydd. Amen. Gael iawn y bach Betywyn ar y cam pwysig a'ch y croes hwn, wrth i chi ymestyn eich penhadau ymhlith aelodau Elim yn Oedfaen a Heol Awst. A huno mewn gofalaeth gyda'r Priordy, Cana a Bancyfelin, sydd yn gwneud ar ofalaeth newydd hon gyda'r mwyaf o'r anafodau yn y cyfundeb os nad yn Nghymru. Rwy'n gobeithio felly bydd pawb yn barod i ddolchi llewis a'ch cynorthwyo a hefyd yn ofalgar ohonoch. Bron chwarter canrif yn ôl, fel chwthwm o wynt, dwi'n meddwl bod dosbarth Caerfyrddin yn gwybod beth oedd o'n blaen. Ie, gyda ni gyfle prynu groesawu Beti wedi mewn i'r dosbarth. Yn oed yn un o'n ddau. I chi Beti wedi gyda'r ofalaeth newydd, i'r ofalaeth newydd i hunan. Yn Eglwysi Bancyfelin, wrth gwrs, bod ni'n gwybod na mi fydd Beti wedi gyda ni o fewn y dosbarth. Fe fydd ni'n disgwyl i ddod i defnyddio, fe fydd ni'n arwain croeso iddo, fe fydd ni'n sydd yn frenin ac yn arglwydd. Ac i ni, bydd y pod yn ddinasyddion o'r deyrnas i. Oherwydd dinasyddion nef ydyn ni. Dinasyddion teyrnas ddiw ydyn ni. I ni yn rhoi teyrgarwch iddo fe. Mae'r hyn yw'r eglwys, yw'r gymdeithas o bobl sydd yn ddinasyddion teyrnas ni, sydd yn rhoi teyrgarwch iddo fe ac yn disgwyl fe i drafoddaethu arno ni. Rwy'n ohonom dinasyddion nef ydyn ni yn y presennol. Nid dinasyddion y nef byddwn ni. Dinasyddion y nef ydyn ni. Nawr, i ni yn byw fel dinasyddion teyrnas ddiw nawr. I ni'n dilyn ffordd Iesu, arglwydd y deyrnas, y gwaredwr nawr.